Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, tabi semelemai bala menyadi peninga semua begulai baru kitai ba program ensera enggau jerita tuai kitai nya ba ensera Janan enggau Lang Layung tu kujung ke agi. Terima kasih agai bala kita ke semampai nyukung semampai enggau aku begulai ba ensera tu peninga. Em. Aram kitai neruska ensera tu ba tusun kedua. Lebuh maya ke nunga mua tajau nya ke ditunjuk ke iya da peninga. Ooh. Semua mata bala anak nya tadi merening ngagai mua tajau ke ditunjuk ke Keling. Nya meh sida meda lubang batu dipeda sida iya. Nyin orang patut dibunuh dom. Kelimpah ari janan ke patut munuh entis. Nya alai ditu aku enggai enda madah ke kita. Semua utai tu endang bepun ari pengawa nya magang. Laban antu tu ke begunaka darah mensia. Tu utai ke nyadi. Nya alai Abung Dungan ditu ga aku enggai enda madah ngagai bala kita anak. Iya nuntut, iya ngiga penemu tang iya bulih ba entang utai ke beketu. Nyadi, enti iya ba entang pendiau pengidup ke manah kenu ku agih atur pendiau pengidup mensia enda bebunuh. Iya tu tadi tusah ke ka nyebut bekeni-keni laban nya meh penemu. Enti salah endur kitai bulih, endur kitai nyangkai kediri empu. Dia da penemu nya ka ngerusak pendiau pengidup kitai. Tu ke nyadi ba Abong Dungan. Pia ku Keling bejaku. Nya alai peda lalu nuduk ke tadi empu iya. Iya lalu nyengkau baku pinang lalu dikekah iya pinang nya tadi dedinga kekah Keling kai kitai enda nemu nyadi au chara orang berantu. Nya alai bala anak iya mega nitihka iya. Meda apai sida duduk, bala anak mega lalu duduk. Nya alai beketu ku Tudum. Enti kita amat ka nyerang ngatur semua nya tadi ukai ga reti Abung Dungan tu enda tau enda dibunuh. Kebendar iya sigi dibunuh laban nya chara kitai mejam ke mata iya baru. Pia deh ku jaku Keling. Nya meh sida nya tadi tenyu bepening pangan diri empu. Iya enda dibunuh, iya dasuh dibunuh ga. Beni ke betul. Huh. Pia ku reti iya. Nya alai laban jaku Keling ke munyi nya tadi dia deh Kumang lalu merening iya. Merening ngagai bala anak. Wai. Nama nya tau bebelit utai ke dipadah ke duai. Ku jaku enda tau enda dibunuh nyin. Deh nya madah ke enti enda tau enda dibunuh tak diatu bisi ke nyebut Abung Dungan dibunuh. Nama reti nya deh. Bala anak tua ke nyu puas berunding ke jaku nya. Pia ku Kumang nanya Keling. Huh. Nya alai nyu besai panjai sintak seput Keling tu tadi neh lebuh maya ke nyintak seput diri. Nya maya merening ngagai bini iya, merening mega ngagai bala anak ke duduk dugau nunga iya dia. Beketu ku Tedom Layong. Kebuah aku nyebut iya tu anang munuh laban Enti iya dibunuh, bah, bekeni ku pengidup Inah deh? Aa. Bekeni ku pengidup Inah? Laban Inah ke jadi enggau Abung nya ke beranak ke bini di endu sendi seligu mua hari. Bah. Baka ni ku deh dah. Entua di asuh adi baka nya aja. Asuh nadai laki agi, bini di asuh ga nadai apai. Nya. Tu jaku Keling ke nyemetak endar menyadi dedinga Lang Layung. Iya sapa ke padu ke jadi enggau Inah deh. Gaya udah debai janan. Ni ka nyadi janan jadi enggau Inah ga janan dah jadi enggau Lengai. Dua iku nya diri menyadi. Au di anak janan udah nya endu sendi anak Inah. Bah bekeni ku tusun nya dah. Nya mekumang lalu nyaut nadai pemali nya deh wai. Layung nya anak tua. Iya anak tua mah tedada kelengai. Nadai ka nyadi gaga baka nya. Nya alai puas sida berunding orang bukai nadai mayuh jaku. Semina ninga ke sida dua nya ke nyebut munyi nya. Nya alai emparan nyebur sebayan ke tisi iya lalu merening ngagai aki iya Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Aki nemu ku utai ku udi tebunuh tang anang munuh. Nemu aku reti. Anang irau. Nya alai beketu tu layung aku enggai enda madah ke dei. Nyadi Entua adi Abung Dungan tauka apai endu sendi seligu mua hari serah ke ngagai aku. Laban aku deka munuh iya lalu anang munuh iya. Engka kita bukai enda nemu reti nya. Lalu begetu ketu bala apai aku, kita bukai nya nyaga ngemataka. Laban enti kita enda nyaga ngemataka dia deh orang bukai deka ngachau. Dalam pekara tu, sapa aja ke ngachau nya metachahka kita. Bunuh tang anang ngasuh parai. Pia ku nyebut sebayan ga mekat bala apai iya neh. Uncha, Unching, Junau semalau lemai. Mekat menyadi iya mega ipar iya nya deh. Bujang Lang mintang ke Belim Andang. Bunuh tanah ngasuh parai. Apu bekeni ku chara tu. Baru iya kita ninga ne menyadi ke ba iya ensera. Nya reti iya. Huh. Nya alai semina emparan nyabur sebayan aja nemu ngatur. Dibunuh tang enda parai. Au meh. Nya alai ninga nyawa nama nya tadi jaku nyabur sebayan ke nyebut munyi nya. Abong Dungan serah ke ngagai iya. Dia deh Lang Layung lalu bejaku. Ngaku ga gerasi enti baka nya. Serah ke ngagai aku. Pia ku Lang Layung. Laban munyi ku jaku Keling deh enda ngasuh iya munuh mantap entua iya empu. Laban Abung Dungan tu ke mar meh menyadi au nadai ngawa enda ulih lalu diserap ke kitai ditu ila meh kitai mending ninga ke begadai gadai lubah lubah singkang kitai ngambi kitai nemu reti. Oh kenu ku ensera sepengudah deh keling ke bejaku munyi nya dia deh Unching lalu nanya iya baru. Apai. Reti nya tadi janan aja meh debai kami ari menua sida da emperan rembai ne apai. Nadai gu guna kami tu ngemai orang bukai ga nadai sebut disangkung orang bukai. Laban janan kena tau enda munuh entis pia mega layung iya enda tau enda munuh gerasi nya. Enti layung enda ulih munuh gerasi nya dia deh kami bukai ka nyaup engka gerasi nya ngembuan pemintar. Ngembuan penemu ke chukup bisa. Lalu pia mega kami tu deka nyaup emparan nyabur sebaya nigat nya enti bisi bala bukai sida serumah nya tadi nyarut ke pengawa kitai. Atau reti iya. Pia deka jaku Unching seraya ke betanya lalu bisi nerang ke mimit. Au dum lebih kurang baka nya mih iya. Nya alai. Alai dom. Ambi apai di janan. Ngambi ke kita enda tusah, ngambi ke kita enda pedis ngereja pengawa. Dia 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 deh kita deka nurun ari tajau tu. Nurun kita ari tajau tu kita deka terengkah ba langkau umai. Iya ke endur kita ke betemu enggau bala sida tu ngelama tu. Nya alai langkau umai nya endang langkau umai Abong Dungan. Pia ko Keling bejaku ka ngulur ke sida iya menyadi. Huh. Ari tanya nya tadi ari tajau di menua Panggau Libau. Haa. Ditu iya. Nya alai ngena ajih iya empu dia Delang Layung menyadi. Iya lalu nerebai ke terimpu entachang ke baruh dunya. Nyentuk ke iya nyangkai ke terimpu derumah maya tu sida serumah benung tinduk jenak amat. Nya alai lebuh orang ke tinduk jenak amat dia dia lalu bejaku ngerak apai iya Janan. Apai, nyadi tu ndai buah temu orang bukai. Di enggau aku mupuk ke Panggau Libau laban kitai deka ngerintaska pengawa. Nya meninga Lang Layung ke ngerak munyi nya nya janan tu nyu sedanah menyadi au nyu tedani. Huh tekenyit iya. Pu dum benung jena amat ku tu tinduk dum. Baka ti ku enda maya jenak dapai ga malam hari. Baka ti ku bala bukai nya dah nadai da padah kah. Nya alai ninga ke munyi nya da peninga. Huh. Dia dah tetu nya tadi. Janan lalu madah madah ngagai tetu bini iya ngagai Lengai. Da nya madah ngagai Inah. Laban maya nya Lengai enggau Inah ninduk kediri empu begulai seduai iya. Em nyadi janan tu enda tinduk enggau duai iya begulai menyadi au maya tu. Nya alai pesan janan munyi tu ngagai Lengai enggau Inah. Padah ngagai kitai serumah nganti penatai kami baru ngereja pengawa. Enti kami bedau datai ndai buah ditanya ke kini penunga. Kingat ke pesan tangkan jaku aku. Padah ke memagang utai ke patut. Haa. Nya alai sepengudah mesan ke jaku nya, dia da janan iya lalu nyapai duku ke diberi Keling. Nya alai duku nya tadi udah dasal enda tau enda munuh entis. Pia mega Lengai lalu bejaku ngagai janan. Ke sekali tu nadai pilih wai enda tau enda nitih ke semaya duku nya enda tau enda bedarah. Kingat ke jaku aku enggai ke ngayu ke nyawa enggai ke ngayu ke seput diri empu padam. Enggai ke di dulu lela tenggelam. Pia deh ku jaku. Nya alai nadai mayuh utai ke debai laban diri empu sigi nadai entu temayuh enda keresa ke patut. Dia deh seduai Lang Layung. Nepan ba Lang Layung menya diau laban ke menaul. Dia Lang Layung lalu nerebai ke Terimpu malam nya mega. Napat ke baru menua Panggau Libau Lendat Debiau Jilai Sang. Ha. Oh terebai seduai ke atas. Nya menda lama, duai lalu nerengkah ke terimpu di tanju Keling. Nyu begeregayak asai tanju Keling endur nerengkah ke terimpu. Nya alai bala sida Uncha, Unching, Junau pia mega nyabut sebayan enggau Bujang Lang sida tu sigi agi nganti. Nya alai lebuh sida ke nganti menyadi penatai Lang Layung enggau Janan, sida lalu ninga rejat kaki ari ruai nya ke tanda seduai dua nya ngenatai ke terimpu. Nya alai tetak kitai pandak penatai seduai iya lalu dumba ke jaku Bujang Lang anak Raja Langit ke munyi tu. Nya alai begetu ke tu. Bala apai aki laban bini ku agi da baruh da menua abung. Dia deh kitai enda tau enda ninga ke seruan iya, ninga ke jaku tangkan padah iya. Bekeni enda. Pia deh ku jaku. Nya alai ninga jaku ke munyi nya, dia deh Bujang Lang lalu ngasuh nyabur sebayan bejaku ngena tali ati. Nyambung ngagai Benang Mas. Nya alai tanya nyabur sebayan munyi tu lalu tanya nya mega dedinga sida iya memagang nengah tinchin pengajih Kumang. Begitu tanya nyabur sebayan. Iya nama pengawa dia dadi bekeni gaya bekeni baka. Pia ku nyabur sebayan nanya. Ih lurus utai ditu deh nadai nya nanggul. Aku tu nya. Udah tiga hari aku dansa abung debai pulai ke rumah panjai tang aku enggai. Macham akal udah kena aku. Iya nurut ka aku iya ke diatu laban agi teperasa digasak ka aku tang enda nemu ke pegila lusa. Nya alai ninga ke munyi nya dia deh nyabur sebayan lalu bejaku ngundu benang mas. Pulai seduai ke rumah panjai. Nya alai kena ke malam pegila dia dei deka nyurut ke terimpu. Kami natai ke terimpu telangkau umai. Nya alai denda tau enda enggau iya pulai ke rumah panjai. Lebuh maya abung enda nemu diri ditinggal ke di rumah panjai lebuh maya iya Enda beratika nya, enda tau enda dinikal ngagai langkau umai. Kingatka pesan aku. Pia ku Nyabur Sepayan madah ngagai endu Benang Mas. Nya alai peninga, semua um nya tadi, semua leka jaku dikingatka endu Benang Mas memagang laban iya sigi endang indu ke pintar. Nya alai dek kenang kitai endu Benang Mas menyadi pagi nya iya bejaku enggau Abong Dungan munyi tu. Nya leka kitai dulu sida ke dipanggau tentu sida tu tadi nurun ari siti nya deh. Nya alai pagi nya dia deh endu Benang Mas pengudah ketiga hari Abong begulai enggau iya de langkau umai laban siku nya agi ngipa menyadi baka panjuk deh. Iya tekait ati ke pemajik. Endu benang mas tang lalu empai ulih nyendi empai ulih megai siku nya. Amat pintar ga endu benang mas. Nya alai pagi nya jaku munyi tu. Wai nyadi tua tu pulai ke rumah kah aku meda dia amat bebendar amat ka ke aku. Tu meh semaya aku ari lemai keterubah semudah aku meri dimakai. Ku ngamat ke jaku diri empu. Tuju tua pulai ke rumah la kita serumah ngatur ngadu ke pengawa tua ke ka jadi melaki bini. Puu. Nya jaku Benang Mas menyadi telalu depan tik kia munyi nya. Jaku seduai iya. Engka meh Abung Dungan udah bedanji enggau iya berapa lemai sudah ke udah begulai. Huh. Ooh, pagi nya ada regas wai Abung Dungan ngasai ke diri empu. Huh. Ngembuan indu ke ngemajik nya din derumah din bajik mega bini iya. Au ke benama Inah kenu ku ati. Tu mega bajik indu ke debai. Dua, tu lebih agi ari Inah. Dalam ati iya pengeransing udah tu ti orang ke ngambi Inah ni ku iya meh. Baik agi siku tu bajik agi. Nya mau nyu nyadi. Sigi baka iya pendiau mensia. Huh pagi nya tenadai pengelama iya menyadi. Huh singin ka merejuk perejuk gantung ari langkau umai. Madah kediri empu mudah amat ngulih ke indu nyadi ke bini ke chukup bajik. Nama agi deh dia deh endu benang mas. Iya lalu bejaku, Pupuk tua nadai teda enti genya udah semaya. Huh. Kejah orang muda menyadi au ninggal kelangkau umai. Singkang iya abung dungan laban ke segi tu orang kering. Apo. Ti suba singkang singkang tadi ngunjam kaki nangka buku ali, diatu nyu baka ka ngelawang empuh ampuh ba patung nya. Ba pengagit ati iya. Nya men tanda dai berasai seduai ke debai te nya te endu benang mas enggau budungan ke nengah jalai duai lalu rembus dep pendai. Lebuh maya iya ke rembus dep pendai kenu ko ensera. Ooh. Laban nya ke menua iya teni ku iya meh menyadi. Dinga dep panjung iya nyukal kalau ah. Ari seberai rumah. Nyu tekenyit orang da rumah panjai. Ninga panjung abung. Apo. Apo enggal. Dinga dipanjung tuai kitai. Udah memunsuh pama beketu. Huh. Enda mudah tuai kitai nya dini nemu rebah ngapa. Pia dek ku jaku bala sekeda muji tuai sida iya. No. Dinga mangka baru ga panjung abung dungan menyadi kedua kali panjung iya da begugu ga panjung sida serumah nyaut panjung abung. Nya. Hah. Ka penda ngeleka kita dulu naka tu ku menyadi au ha ti bisi orang ka nyua ke pemeri lagi engka ditampung. Hahaha. Lempung-lempung ka menyadi au sinu ku tudah aku. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.